Umukuru w'igihugu bakamwaka ikintu bazi neza ko ata robine afise akivomamwo, kandi utakiduhaye rero kuva ubu turakwica. Ahubwo hariho abantu batigera baraba inyuma ngo barabe iyo bavuye, ntibigere bamenya iyo tugeze. Kugira umenye iyo tugeze, uraba iyo tuva, uraba iyo tuva. Maze iminsi ndiko ndaraba neza, nsuzuma, ndaba aho tugeze mu rugendo turimwo tugana ca gihugu c'amata n'ubuki. Ndiko ndaraba rero, ndabona ko intambwe tugezeko ari intambwe ishimishije. Ni intambwe ishimishije naho hariho abatabibona. Ni intambwe ishimishije, mwanka muvyemera, kuko je ndabibona. Hariho abantu batigera baraba inyuma ngo barabe iyo bavuye, ntibigere bamenya iyo tugeze. Kugira umenye iyo tugeze, uraba iyo tuva, uraba iyo tuva. Uno munsi uza wumva uwahora ari umukire, abarimyi bakiri ba nyarucari, atanu agira utwo yihereza, atagira utwo arya, atagira agahuzu yambara, abakire bariko bararirimba. None babonye abarimyi basigaye barya, baba mu tuzu tw'amabati, bambara agakoti nabo. None aba bakire baci bavuga ko bagowe. Ariko mwe murumva ivyo? Abari abakire turi ba nyarucari, uno munsi ariko bavuga ko bagowe, kuko nyarucari yagiye nawe ahabona. Urumva ubu ko bicaranye n'abakire, abakire baciye barira ko bagowe. Ko baja mu kabare kunywa kayeri, bakazabona na wa wundi yitwa nyarucari anywa kayeri, baciye bavuga ko bagowe. Ivyo rero jewe iwanje ndi umusomyi wa Bibiliya, nzi ivy'Imana ivuga, ncavuga nti Imana warakoze. Irakura ku caro ukaduga, abandi ntibashake bagira inzigo. Naho bazokwidoga gute, mugabe ntibazabandukize, kuko hajya mwokurikira mwibuke ingene Musa vyamugendeye. Bamwatse inyama kabisa, ateye amana. Urumva Imana yarabahaye amana, bararya, barahimba, baranywa amazi, bari mu bugaragwa. Mugabo ngo duhe inyama rero nazo. Musa araraba ati yemwe, ati naho byanahagendere bagiye basaba ico ntazopfa ndose. Gushika naho ahaririza Imana ati naho wozana iki aba bantu 100,000 woshobora kuronka inyama zibakwira. Musa aravuga ati jewe rero Mana, aba bantu ni gwawe, ntabo ngishoboye, kubera ivyo rero jewe nyica utwara abo bantu bawe, kuko ntavyo ngishoboye. Abantu bakwaka ikintu utari bubone, ntuzewe bakafa umukuru w'igihugu bakamwaka ikintu bazi neza ko ata robine afise akivomamwo, kandi utakiduhaye rero kuva ubu turakwica, ahubwo turisubirira mu Misiri. Mbwira Musa arabonye ati aha hoho sindahava, none rero Mana twumvikane, nyica nigiye. Musa urumva yaratevye igihe aribagira Imana, mugaragira ndabaremeshe, jewe ndazi Imana yacu, ntabwo bafise, ntabwo bafise, kuko Imana yadukuye hahandi, n'ubu nihiri, kandi iraturinda, n'ubu iraturinda, kandi urugendo rurabandanya. Iduha imvura, iduha inkomezi, iduha morale. Aya tutaba twemera Imana ntimugire tuba dufise morale bagabo. Uravye abo bari banezerewe imyidogo bafise, uravye abo bitwa abakiri imyidogo bafise, wowe tukoma kutemera Imana.